Udah itu din bilang ubah si pun kisah kadang kawan dang hap so brok cipu Nampak jios go, babanu ding pilat unsok kan. ubah samlin uday unong yalam ulang kong uding saindo saingero jem ba mapim lele apa way lengkot pahane syan yang ngadibing sando tang ar meeting wadan ar kerteng dia kat hado panami gar penyong dari gunung ngadibing liang ngadibing sek ngadibing sopok jelut yang pada kena baba samlen udah upabit ustang ban pulekot ngang mangi batang kan gajabin nyan ya pulekot kakot kasir gadon kot pareng gadon tang bakot karu tumtre wat penbi kombang itip keleng NPP kubut kumno nong penyapai baru deh nong tu pisapai baru deh ken mau mentah kena ya ke NPP baka dai ke nong to pisah lada am dai kita ki banyak talang ya kita ke pisah kumno tindak baka tu pisah Kau sungai mahedot bapli uhimen ramba jonga ubi trelang no do ar hajar lai hado u ar hajar katra long reng isne bapli uhen men jonga ubalai trelang long perstun jat tengsong yu mahe ujat lendok thabat nong men trai ubapli ngalungo namau sekren nuong ngi don haka National Party habang ngijingi hapeo Benggol haduriau ubapli mentah kejelong teman ujingi hadabor mahe barosi kata ulayang naga National Party hanang ilay jingilang hakata kaduriau Bay of Bengal ya jingi sama he empat jingi ladau perstun kwan jingi kata ta leksnan cha Indian Ocean romper kile ang bati kena piro lale ya bapli minta dan jaga jingi syul jingi hadapor ngam pher jingi me mehe panga tanpa minta baru kawai ke konsensi jongi bat keleng kami kalaya yoba perstun kitip yang kata ke jing sam senia apa kisniang jilayap kipai ba kikmi lenti yo perstun ban jingi sahau kiu seniang ro ngadu tia dudam haye ngasam ngakisan baje ngawan lai baje mestep hadu baki kun giong ipai wan ne menin memir game tiap cu kemar pa ulah it para dino sayang pi tharai bau tau wa mane jo pi bala job hakini kisniam ban chuong ngam thi thiak san baje ngawan poying hadu lai baje long kat hadu bandi othiam na poi sa baje thiak si kenta san snap mun pha briu kudur tharai kane kam dek kam thok nangi batrai sitom mai othia andri nyo kenta dang thok mau